Khwna 8 March kwrak salni phung ai kheno phai sok phaisinai Tripura hasteo Bharat haktoni nukhung bedekni montri Amit Shah. Obono rwksawi tangsalo paithak beremni tiyar khlaijagwi tongo. Kwrak naimwthang bai damjagwi tongo Bugrakhorni Vivekananda thwngkholao. Kwrak salo special birkhung bai Delhini simi Tripurao phaianw bo. Oboni ulo Bugrakhorni Vivekananda thwngkholao bodolni wngwi songchajak lukuthum pandao kwrwngano Amit Shah. Obono rwksawino tabuk thwngkholao tei damsa swnamjagwi tongo lukuthum panda. Paimani ulo o salono thangano Gomoti hangkorni Udaipuro. Oro thangwi Tripura Sundori Mondirni kwtal swnamjak rukphaini duglam no phiyogwi rwano. Oboni ulo haino hai Agartalao phai Kunjaban amchaini Forensic University ni campus ni holong thong phiyogwi rwano Amit Shah. Thwngrwngni uansuk kwrwngrok saka bini thwngrwngno nugwi kebengnai bodolrok jotono koboni ma thangbaio hwnwi. Ma krijakbaio samung sitra tangnairokbo. Kwrak salo BJP IPFT hapang phaimani bisi 4 kamani. Obono twino Tripura hao haino hai yapri rwphikha nukhung bedekni montri Amit Shah. Bono lamsogwi hapangni simi chengwi BJP bodolni tangphangrok jotono khaphurlaijak. Omo hai kheno naithothok khe swnamwi tisajakha Swami Vivekananda Maidan. Bureau Report, Kokhorang News.